Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Fila hikas ho ha'u iha segundu episode. Jadi iha tema ida-ne'e ne'e ha'u recreate makeup look Kim Kardashian. Jadi orsida ha'u sei fahe nia tips ho nia produk ne'ebé mak kompletu iha video ida-ne'e ya guys. Ya, antes atu hahú ba video, ha'u husu nafatin ba maluk sira ne'ebé mak foun atu suporta ha'u nafatin liuhusi like, comment, share, and subscribe. No keta haluha buti iha sinu nia lian atu nune'e wainhira video ne'ebé foun mak tama, imi orang pertama atu haree. So let's check it out. Oke guys, la presiza dada lia naruk, cus langsung hamoos uluk nia oin ho tisu basah lai ya guys. Hamoos halo moos di'ak tiha, depois mak bele uza moisturizer. Oke, next, ha'u uza moisturizer ou serum husi Make Over hodi apply ba nia oin. Jadi fungsi husi moisturizer ida-ne'e ne'e untuk membantu menutupi pori-pori, no mós minimiza oin ne'ebé mengandung berminyak, atu nune'e ita uza produtu makeup ruma bele proteje no la estraga ita-nia oin. Oke, next, ha'u uza hydration base makeup extra glowing husi Flormar. Ninia fungsi ne'e untuk mengangkat ita-nia kulit menjadi glowing. La'ós berminyak ya guys. Maibé halo ita-nia oin kelihatan lebih bersih, nabilan atu nune'e orsida ita uza foundation karik bele connect no mós fó efek ne'ebé kapás tebes. Oke, next, ha'u uza foundation husi Kiko yang shade-nya NG100 ya guys. Jadi shade ida-ne'e ne'e cocok ho nia kulit oin. Cara pengaplaiannya ha'u uza brush foundation hodi apply nakonu ba iha nia oin. Hotu tiha mak ha'u uza fila fali beauty blend hodi blend tap, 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 tap to'o rata didi'ak ya guys. Oke, tuirmai ha'u uza cream contour palette husi Anastasia Beverly Hills. Ha'u uza concealer ho nia warna ne'ebé mutin uitoan husi foundation. Jadi ha'u apply ba iha area oin ne'ebé menurut ha'u importante maka matan-metan. Jadi maksudnya under eye, jadi iha mós nia fungsi atu fó naroman liután iha ita-nia reen-toos, inus, no mós dagu. I depois ha'u hakat ba contouring, ha'u uza nafatin cream contour palette husi Anastasia Beverly Hills ho nia kór coklat ya guys. Jadi cara pengaplaiannya ha'u uza contouring ba iha cheekbone nia okos, no mós iha area reen-toos, iha jawline, no mós iha inus. Tanba iha look ida-ne'e ne'e ha'u lebih fokus contouring setajam-tajam silet hanesan Kim Kardashian nian. I depois de ida-ne'e ha'u sei kontinua uza beauty blend restu foundation ne'ebé ohin ha'u uza hodi blend fila fali concealer no contour tuir nia dalan. Jadi ha'u blend to'o rata didi'ak ya guys. Oke, next, ha'u uza langsung translucent powder husi NARS. Jadi foundation ne'ebé ha'u uza ohin ne'e benar-benar cukup matte, no ha'u la presiza uza loose powder. Ha'u hakarak natural ho foundation de'it. Jadi ha'u setting langsung translucent powder ba iha nia area under eye, no mós fó volta hale'u contour nia okos atu nune'e iha transisi lebih siak and tirus ya guys. Next, ha'u uza base eyeshadow metallic husi Australis. Maksudnya brand ne'e mak husi Australia ya guys. Jadi ha'u uza apply uluk base ne'e iha nia matan tanba ninia menyangkut glitter uitoan yang bokong ya guys. I depois ha'u uza fila fali eyeshadow palette husi NYX ho kór silver ya. Ha'u lagi berusaha uza kór ida-ne'e para bele menyerupai ou hanesan ho bin Kim Kardashian nian sih. Anyway, ha'u apply satan base eyeshadow ohin ne'e para kelihatan lebih highlight no foti matan ne'e lebih bagus. I depois tuirmai ha'u uza fila fali eyeshadow palette husi Carli Bybel ho nia kór Burgundy. Atu nune'e ha'u bele apply iha nia matan kór ne'ebé transisi antara kelopak matan leten no kelopak matan okos. Tuirmai ha'u uza lapis kór metan hodi cut transition eyeshadow ne'ebé ohin ha'u apply. Atu nune'e menjadi cut crease, jadi ha'u foin mak koko ho teknik foun ida-ne'e ya guys. Espera bele fó rezultadu ne'ebé di'ak. And next, ha'u uza eyeliner metan husi Mizu, hodi nune'e ha'u line tuir lapis ne'ebé ohin ha'u uza iha transition eyeshadow ne'e. Atu nune'e lebih mempertegaskan warna ida cut crease ne'e no dada sai wing cut crease ya guys. Oke, next parte eyebrow. Jadi, ha'u uza pomade eyebrow gel husi Gila Exposed Collection. Jadi, caranya ha'u uza spoolie brush hodi sui sa'e, maksudnya hodi sui sa'e ba leten berulang-ulang to'o nia kabeer didi'ak. I depois sui mós tuir nia dalan ya guys. Atu nune'e depois mak ita foin bele enxe fila fali lapis ho kór ne'ebé tuir ita-nia hakarak ya guys. Oke, next ha'u uza bronzer Perfection Matte hodi mempertegaskan bagian-bagian kontur ne'ebé ohin ha'u aplika tiha ona ho cream contour ya guys. Oke, next, ha'u uza lashes husi Gila Exposed Collection ho seri 04 Fieran. Jadi cara pengaplaiannya ha'u uza uluk tiha lem matan fulun ba iha lashes tiha, hafoin mak ha'u pasang lashes ba nia matan. Maibé lori prosesu boot tanba ohin nia matan bensurin sih. Depois de ida-ne'e, iha parte matan okos ne'e, ha'u uza lower lash line ya guys. Next, ha'u uza matte lipstick husi Dose yang shade-nya Natural Nude ya guys. I depois ha'u aumenta tan uza lip gloss husi NYX atu apply sa'e tan ba nia lipstick ida ohin ne'e biar lebih glossy. No ohin ne'e kan ha'u line up tiha ona ho nia ibun tiha ona, jadi memang hasil ikus ne'e ne'e ha'u hakarak lebih seksi hanesan Kim Kardashian nian. Next, ha'u uza shimmer husi Carli Bybel yang eyeshadow palette ya guys. Jadi ha'u hodi highlight iha área oin ne'ebé menurut ha'u iha inner corner, parte inus, cheekbone, tanba ida-ne'e ne'e extra glowing ya guys. Oke, next ha'u uza mascara black husi Flormar hodi apply ba iha nia matan fulun ho lashes biar menyatu ya guys. Oke, no ikus liu ha'u uza setting spray husi BYS yang shade-nya Finish Look Natural ya guys. Jadi ha'u akan spray tomak ba iha nia oin no atu nune'e finish-nya bertahan lama no mós stay bonita nafatin ya guys. So this is the final look. Ha'u espera maluk sira enjoy ho makeup recreate ida-ne'e. No ha'u sei fila fali ho video foun ne'ebé menarik liu no ikus liu ha'u hato'o ha'u-nia obrigadu i adeus.